Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman. Saat ini kita berada di hutan bagian wilayah Kendari, teman ya. Saat ini kita berjalan karena baru teringat kalau saat ini mau buat konten, jadi tidak sempat ambil gambar siangnya, terangnya ya, atau di sore harinya tadi. Ya, inilah dinamakan tiba masa tiba akal aja untuk buat konten ini. Soalnya tidak direncanakan. Kebetulan kita dari rumah teman, aku terpisah dari rombongan, aku minta mau buat konten sendiri. Jadi saat ini di malam hari ini cari tempat yang aman aja untuk pasang tenda ya, untuk nginap di sini aja. Tapi suasananya sih agak aneh juga ya, tapi enggak apa-apa lah. Kayaknya di sini agak-agak mendingan nih. Meskipun ada aura aneh-aneh sedikit, tapi nggak apa-apa lah. Selama dari perjalanan tadi banyak hal-hal yang sangat tidak enak ya, teman. Dan tak apalah, daripada tempat lain di sini agak sedikit lapang lah. Hanya kita di fokus sini aja. Kalau teman dari sini tuh tempatnya ada sekitar 500-an meter ya. 500 meter enggak jauh sih dari pemukiman ini. Ya, kita di sini aja bentangkan tenda sini untuk nginap di sini. Ya teman, sengaja kita bawa ini tenda yang simple ya, yang begitu dipakai langsung dibentang saja, tidak perlu dipasang ke sana ke sini. Ya teman, kita lanjut lagi, beres-bereskan dulu dikit ini. Rasanya sudah mulai lapar juga nih teman. Kayaknya kita masak di sini aja. Kita cek dulu di dalam, bersihkan dulu, rapikan dulu, baru kita masak. Rasanya lapar campur ngantuk ya. Karena kami terbatas, kita dari ambil air di pancuran sana di belakang.
Ya teman, setelah kita makan rasanya sudah mulai rasa ngantuk ini. Kayaknya kita perlu istirahat ini, teman. Ya sahabat, kita istirahat dulu ya teman. Sampai jumpa lagi di konten berikutnya.